yini namadoda kaloku khawucengekeza besuthu kwamba nemahlahla siyoyo nje ngumlawu kodwana ingongone mzini wejongo Umemezi ngongole mzini wejongo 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 kudala isikwazi sihlwele zokuhambane zomahlahla hayi azisaleli kaloku ukuhambane ngamadoda atyayo kungenzeka mnyama pakhoyo zimnyama izihlwele zokuhambana apho zikhoyo ndiyakundi ukuba ndizama ukuthini nditya kwezikaphakathi komafani kanzithi zimnyama ndithi ke ngoku make ndikhwasi izihlwele zakulomama kuba ke noko zona zingamaziyoni omhlawumbi zawukhawuleza zindimbe ingakumbi njengokuba nam ndingumziyoni ndibiza wena mlatuli malufetsana ndisethi ndithi kani ndijongeni bomalume bam nangumtshani yabulaleka ukhala kuni malume ndibhenela kuni kaloku butlonga watsoteksi siyala sirhawulwe butulusi asiyarhawuwa fela siyenze marhorhoba motho wa mantatisi motho wa manjolo